Islam hoóde yián honó rosmo rewajor nam no. Islam hoóde yián nomás, ruza, héndilla hoekkán gonar ebadotor nam no. Islamoré hoekkán gonar ebadot loi tofsir gorón jahiliyot. Ebadot, siyasot, tejarot, torbiyot, aramiyot, somaj, iín bekkúnor uggúa complete system. Boni Adome samna óiye de ze honó muckilor hól tuaitó sailé, aiyó añára kúli sai Kuran Córif ar Hádis Córif. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد. Aññí aijjar hálkar maze Romzanor mouzu loiyóre házir óiyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah subhanahu wa ta'alar hékmotottú Allah ta'alaye hodún insanoré ar hodún insanor uottún aró afzol banaiyé. Héndilla hodún zamanaré ar hodún zamanattún aró afzol banaiyé. Héndilla hodún zagaré ar hodún zagattún aró behétor ar afzol banaiyé. Ehón añára endilla uggúa mac haçair, ze mac fúa niki oinno zedún mac ókkol asé, é mac bekkúnottún aró behétor, híbare hoóde Romzan, Romzan Mubarak. Romzan hoóde íba bicí borkotor mac, rahmotor mac, fozilotor mac, mogfirotor mac, háir borkot ola mac. Hétolla aññí zedún musolman ókkol asé, musolman bái boinaindolla, ar hás gorí añárar Ruáingga bái boinaindolla uggúa mubarak mac ói faribálla bóliyore dua gorír. Romzan íba bicí fozilotor mac. Tóile íbar fozilotor babote ki aiccé Kuran adde hádisor maze, iínoré foila cúrur maze boyan gorí. Allah ta'alaye Kuran Córifor maze formadde, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. شهر رمضان, Romzan Mubarak, Romzan mac íba, أنزل فيه القرآن, zibár maze Kuran nazil gorá giyé, هدى للناس, insanor hedayotolla bóli, وبينات من الهدى والفرقان, zibár maze hedayot adde gumrahi, héndilla bálai adde buraire forók goríbolla ciz ókkol Allah ta'alar nicani ókkol diyé. Ar uggúa ayator maze hoódde, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام, ó iman ainnó de manúic ókkol, tuáñrar uore ruza foroz gorí diya giyé, كما كتب على الذين من قبلكم, zendilla niki tuáñrar age accíl de ítarar uore foroz gorí diya giyíl, لعلكم تتقون, take tuáñra Allaré dhoraibólla. Tóile ruza hoódde ibin ar Romzan Mubarak íba Allaré dhoraibár, yáni taqwa hásil óibar ekkán wosila. Héndilla ar uggúa ayator maze hoódde, ليلة القدر خير من ألف شهر. E Romzan Mubarak íbar maze eén uggúa rait asé, zibáre Lailatul Qadr bóli hoó, zibá خير من ألف شهر, zibá 1000 macottún aró behétor eén hoór. Tóile ze niki e rait ibáre laf faiyé guiyáke híbar zindigir maze 1000 mac baijjé diya. Híbare lot to bekkúne fa, kintu híbare lot fon mani en no de ki híbar maze gunzai takon yatoba tuáñr zindigittú rait íba ene guzori zagói hén no. Híbare tuñí ebadot loiyóre, Allah ta'alar zikir azkar loi ebadot loiyóre rait íbare haçon. Héndilla gorí ze haçai faijjé guiyáke híbar zindigir maze 1000 mac beci óiye. Héndilla Aró hádis ókkolor maze beci beci ibar fozilot ókkol aiccé, añí onoráre hoggúa hádis boyan gorí. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, "الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات لما بينهن إذا اجتنبت الكبائر." Fañs ottó nomás, ek nomás adde arek nomásor maze, héilla الجمعة إلى الجمعة, ek jumattú arek juma, ek Ramazanottú arek Ramazan, iín bóle مكفرات لما بينهن. Hér maze ziín asé, e híinoré maf goróni. Yáni, tuñí zuhuror nomás foijjó, yá bade asóror nomás foijjó, tóile tuáñr maze ziín sógira guná accíl, iín maf ói zaibói. Héndilla e juma foijjó, fore zai ó juma foijjó, tóile e duní juma foillé mazottu ziín sógira guná accíl, híin maf ói zaibói. Héndilla ورمضان إلى رمضان, ek Ramzan adde arek Ramzanor maze ziín guná accíl, híin Ramzane fusí féla, Ramzane maf gorí di féla, Ramzanor zoriya Allah taalaye maf gorí féle. Hoñtte maf goríbo de, إذا اجتنبت الكبائر, zodi kobira gunáre forhéz goijjé de óile. Yáni kobira guná endilla ebadator zoriya maf no, hámaha touba gora fore, kintu sógira guná ziín asé híin Allah taalaye ek nomás adde ek nomásor mazor guná híinoré e nomásor zoriya maf gorí de, ek juma adde arek jumar maze ziín guná accíl híinoré juma foranor zoriya maf gorí de, ek Ramzan adde arek Ramzanor maze ziín guná accíl híin, e Ramzanor siyam adde kiyam, iín goillé Allah taalaye maf gorí de. Héndilla Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, "من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه." Ze niki من صام رمضان, ze Ramzan macor ruza raikké, إيمانا واحتسابا, imanor sáte ar ihtisaban, yáni ikhlasor sáte, híinor ajar Allattú saiyé, غفر له ما تقدم من ذنبه. Híbaye ze duniyar age guná goijjíl, e guná iín maf ói zaibói. Héndilla aró hádisor maze aiccé, "من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه." Ze niki Lailatul Qadororé zinda raikké, yáni Lailatul Qadoror maze kiyamul lail goijjé, Lailatul Qadoror maze zikir ebadot goijjé, غفر له إيمانا واحتسابا, iman adde ikhlasor sáte, غفر له ما تقدم من ذنبه. Híbar zedún guná accíl yar agor, híin bekkún maf ói zaibói. Héndilla areggúa hádisor maze aiccé, "من أدرك فلم يغفر له رغم أنفه وأبعده الله بذلك، دعا عليه جبريل عليه السلام وأمن على تلك الدعوة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم." Jibrail aláihis salátu wassaláme dua goijjé dé hondilla, ze niki e Romzanoré lob faiyóre nizor gunáre maf gorái no fare. Romzan Córif lob faiyé kintu nizor gunáre maf gorái no fare. Híba borbad ói zogói, en hoiyóre Jibrail aláihis salátu wassaláme dua goijjé. Hér uottú Rosulullah sallallahu aláihi wasallame amin hoiyé. Yáni ze zagar maze Rosulullah sallallahu aláihi wasallam amin, amin hoór, héndilla Jibrail aláihis salátu wassaláme dua gorér, boddua gorér. Tóile dua ín hálla ze Romzan Córiforé lob fai guná maf gorái no fare. Yáni Romzan hoóde híba guná maf gorá de uggúa mac, mousom. Tóile endilla uggúa mousomor maze aái zodi uddúa gunáre maf gorái no fare, tóile manúic íba beci bodkismot, híballa bóliyóre, borbadir dua goijjé Jibrail aláihis salátu wassaláme. Tóile yián, toi Romzanor fozilotor bútottu yián óiye de ki, íba uggúa beci mogferotor mac, guná maf goráibar mac. Romzan mac íba jahannamottú hálasi faibar mac. Allah taalaye e Romzan macor maze jahannamor hodún koidi ókkol azad gorí de. Étolla hádis córifor maze aiccé de, fottí raitta bóle dhak de de. Hone dhak de de, yáni firista ókkole dhak de de, "يا باغي الخير أقبل", ó balai tuwaiya ókkol, muúmikká óu zo. "ويا باغي الشر أقصر", ó burai tuwaiya ókkol, fissá hoço. Yáni muúmikká no zaiyó, tíyai zogói. "ولله عتقاء من النار." Allah taalaye jahannamottú koidi ókkolore hálasi de. Allattú hálasi de de héndilla koidi ókkol asé. "وذلك كل ليلة", hoó de héndilla fottí raitta dhak de. Hétolla ze niki jahannamor hálasi sar, híbattu doro goríyore Allah taalar ebadotor maze tíya foribó, taki híbaye jahannamottú halasi faibálla, e dhak ibar juab dibálla. Héndilla uggwá hádisor maze aiccé de, إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب النار وصفدت الشياطين. Zettá maze Ramzan Córif aibó, فتحت أبواب الجنة, jonnotor dorza ókkol kúli dibó. وغلقت أبواب النار, jahannamor dorza ókkol bon gorí dibó. وصفدت الشياطين, cóitanore thala mari dibó. Cóitanore thala mari dibó mani gaire Ramzanor maze cóitan zeddúr sendi faitto, héddúr sendi no faribó. Zeddúr foóñsi faitto cóitan, héddúr foóñsi no faribó. Gaire Ramzanor maze zeddúr cóitane ham gorí faitto, maincóre waswasa dhali faitto, e Ramzanor maze héddúr waswasa dhali no fare. Tóile Allah taalaye hítarare uggwá bondi di féla cóitan ókkolore. Héndilla jonnotor dorza ókkol kúli raké, jahannamor dorza ókkol bon gorí raké. Tóile iín balai tuwaiya ókkolla buliyore balai faibálla, borkot tuwaiya ókkol borkot faibálla, héndilla rahmot tuwaiya ókkol rahmot faibálla buliyore beci dhoóñr mousom. Ar Ramzan mac ibá beci soboror mac. Kiyólla? Ramzan mac ibár maze maincé hána, faní, héndilla zedún nizor mone saá de háibálla, adde goríbálla, híinottú rukí táke. Zedún ebadat ókkol asé, híinor maze soborore eéngorí dehá no za, zendilla niki Ramzan macor maze uggwá insanor soborore zeddúr dehá za. Hétolla Allah taalaye hoódde, إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Allah taalaye sobor goróiya ókkolore honó hísab sára, behisab, unlimited jazaye khair de bóle. Illa Rasulullah sallallahu alaihi wasallame ar uggwá hadisor maze formadde, ثلاثة لا ترد دعوتهم. Tinnwá maincór dua ferot diya no za. Ek nombor, الصائم حتى يفطر. Ruza rakóiya iftari gorer foijjonto. Yani uggwá manúic ruza rakíle iftari gorer foijjonto ze honó dua magile hé dua ín ferot no. والإمام العادل ودعوة المظلوم. Héndilla والإمام العادل, insaf ola badcá, insaf ola hákim. Tin nombor maze دعوة المظلوم, mozlumor dua. Tóile mozlumor dua, sóiyi hákim, sóiyi lidaror dua, héndilla ruzadaror dua. Iín Allah taalaye honódin wafes háilla firai no de. Illa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam me formadde, إن هذا الشهر قد حضركم وفيه ليلة خير من 1000 شهر، من حرمها فقد حرم الخير كله، ولا يحرم خيرها إلا محروم. Subhanallah, beci dhoóñr hotá. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, إن هذا الشهر قد حضركم, yani hédde sahaba ókkolore hoódde ri, hoódde mac ibá tuáñrar hañsé foóñicce goi. فيه ليلة خير من 1000 شهر. Héçe eén uggwá rait asé, zibá 1000 macottún aró betor, bála. من حرمها فقد حرم الخير كله. Subhanallah, ze niki e rait híbattú marum óiye, hóde híbaye gura duniyar maze zedún khair borkot asé, hín bekkúnottú marum óiye. ولا يحرم خيرها إلا محروم. Híbattú manúic uba mahrum ói zaibo de, zibá niki bodkismot, yani zibá ene mahrum hóde héndilla manúic. E rait híbar khair borkotottú mahrum zaibo de. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hóde ze híbar balaittú, híbar khair borkotottú mahrum óiye, híbaye gura duniyar khair borkotottú mahrum ói giyé goi. Tóile e híbattú, e rait híbar khair borkotottú manúic uba mahrum óibo de zibá bodkismot. Ar uggwá hadis, hadise kudsi. Ibár maze Allah taalaye formadde, كل عمل ابن آدم له الحسنة بعشر أمثالها إلى 700 ضعف إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به. إنه ترك شهوته وطعامه وشرابه من أجلي، للصائم فرحتان، فرحة عند فطره، فرحة عند لقاء ربه، ولخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك. Subhanallah. Manúic uba hámaha bodkismot, zibáttu Romzanor maze ruza dóribolla, yátoba Romzanore zendilla gorí haça fore, héndilla goríyore haçaibolla toufik no, híba hámaha bodkismot. Hádis íba hádise kudsi, híbar maze formadde, "كل عمل ابن آدم له", boni Adamor fottikkán amol híballa. "له الحسنة بعشر أمثالها إلى 700 ضعف." Fottikkán bálaire Allah Taalaye 10 gunna barai de, héntu abbar 700 gunna barai de. Allah Taalaye ze honó ekkán bálai goille, bálai híanore dabol goríyore, yáni dabol, tripol gorí héndilla gunna, hó gunna goríyore yíanor ki de, sóab de, baraiyore sóab de, kintu burai goille yíanor ekkán burair ekkán guna bodola de de. Toi zedún boni Adame amol gore, híinore Allah Taalaye foila 10 debol barai de, 10 gunna barai de, héntu abbar 700 gunna barai de. En fottikkán amolor hotá, kintu ruzar babute keén hoór? Hóde "إلا الصيام", kintu ruza no. Kiyólla ruza no? Hóde "فإنه لي", hóde ruza híba añár. Oinno zedún bálai amol asé, híinore ze uggúa hísab héçe asé yá, 10 gunna, 10 debol di, héntu abbar 700 debol, hé hísabe, hé hísabor maze ruza no golibo, hóde ruza especial añálla. Híbar maze añí añáttu zedún mone hoó, hédun sóab, hédun ajor diyum de. Allah Taalaye formadde, "فإنه لي وأنا أجزي به." Hóde ruza híba añálla. Híbar maze "وأنا أجزي به." Híbar maze añí nizor átte zedún diya fore hédun diyum de. Uinor maze uggúa maf asé. Íbar maze maf sára Allah Taalaye "بغير حساب." Yáni hísab sára, honó ekkán limit sára, hédun añí hóde giya diyum. Bálai ajor diyum. "إنه ترك شهوته وطعامه وشرابه." Híbaye híbar cáhwat, híbar taam, yáni hána, faní, iín añálla bóliyoré cúri diyé. "للصائم فرحتان." Ruzadar ókkololla diyán kúci asé. Ekkán kúci "فرحة عند فطره", ekkán kúci óiye de iftarir thaimor maze. "وفرحة عند لقاء ربه", ar ekkán kúci Allah Taalare laf faibo de e hétunot. Tóile Allah Taalaye e ruzadar ókkololla Allah Taalare dehá goríbolla, Allare laf faibolla hétunor maze ekkán kúci raikké. "ولخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك." Ó Allah, ruzadar ókkolottu wacca tákile uggúa galottu bac uçé kaka. Uggúa bodbu aiyé. E bodbu híba Allah Taalattú bóle endilla fosónde, "أطيب من ريح المسك." Misk hoó de añára moske ambor hoi, yátoba oinno oinno aró misk ókkol asé. E miskor kúcbottún aró Allar nozdik aró bála kúcbo. Ya Rab.